January 10, 2026, Saturday. Ang malakas na kulay. Una, balaw or dum. Pangalawa, bangkas or sinibalang. Pangatlo, puti. Pang-apat, bakiki. Pang-lima, chocolate. Pang-anim, kanawayon. Pang-pito, pulang basag na may bandila. Pang-walo, pulang basag na walang bandila. Pang-siyam, talisayin. Pang-sampu, pulang natural. Ang mahinang kulay. Una, pulang sunog ng mga dark leaves. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, alimbuyugin. Pang-apat, kabiliyada or gold. Pang-lima, malatuba. Pang-anim, lambuhon or dark gray. Pang-pito, pumpkin. Pang-walo, prospect. Feather top scorer. Balaw or dome, 20. Bangkas or sinibalang, 20. Puti, 18. Bakiki, 18. Chocolate, 16. Kanawayon, 16. Pulang basag na may bandila or dalusapi, 14. Pulang basag na walang bandila, 14. Talisayin, 12. Pulang natural, 12. Pulang sunog na mga white legs, 10. Pulang sunog na mga dark legs, 0. Pulang mayahin, 0. Alimbuyugin, 2. Kabiliyada or gold, 6. Malatuba, 6. Lambuhon or dark gray, 8. Pumpkin, 8. Brassback, 10. Legs, top scorer, yellow legs, 12. White legs, 14. Blue legs, 8. Green legs, 8. Black legs, 6.